Sodin sigang je norok Facebook rogo YouTube rogo je share khai tonglai mani amon thine ang sanan ma phaikia bwskango je clear khai renani hininai ke norok je photo share khai tonglai mani alka bo sungni borok bai ani amo ang borok bai kuno relation kwrui jeng sudu dol singisi Jotono lamsuko secret library channel salkisa sekani simi hamari terma khorakse wanse slabai bangra yak relai photo posamani aba mangpli marke social media bare langai tongjak jengjoto nukha piaba o chla wansa bini katal hamsama chlada aba ke bini dolda abole kebo kahangke saimia te hamari termani pula Bwsai bapi terma tau biang thangka kaklai jakda aba kai kebama lokoni khaw wansung phaima bai hamari terma kahamte hamya hinui yashi sori chalai tonglakya and social media viral angmani salbri salbaya kulo meani sikango hamari derma bini khani kebama kok saikhnarka eba meani sikango hamari derma camera buska noksagi choto bini khani kok saikhnarka ang osla wansabe hamsama korei amo suto dol simisi jeng dolangi se bangra yak roi photo bojago te dolni birthday nogo thangpro I wansa salabai hanyo hai malai jeng arbo khornike kebaglai bangra yak simi roi photo bojago abona kare chini kacharte mungsa hamsamani halo kore hamari terwa atike saka o wansabe mungsa halo kore hinai और बिनी ते कैसे चुआक नगे फैला कोसवे कर के मसामनी आबोनो वाहनो काम के साउ खनार का आमा आगे शिकिले तंगप्रो दल रो किसे मिजा तंगथोगे एन्जॉय पार्टी खाइमा से पियाबा आमसक सानि ओलो आनी दल रो ताबुक तांगे आनो भाइरल खाइ लाचमु रु तंगा आबोला आंमुंगसा सिया आंले बरनो दल के दल हने विश्वास खलाइ तमनि बाट आनी दल रो खिनगाय आनी हामिया जरो तेबेसे हामिया खाइ भाइरल खाइ रिसिउ hamari derma I कर के मसाइ viral angmani aboron wahnya kok phirokmung kaham ke rui saka amsuk jora bini kauno khane cheng abono sanamu sungo dol rogwe party khai कर के मसाइ viral angmani arole je video viral khane bini dol rogna hangi hani sanamu sungo because dol loki baksa tongthoge nangma sama video rona aba ke social media viral khamani ekdom chaino kalai haipono o chalabe agini simi cinema bagi se kebanglai bangra yak roi photo bojago o kok sakala kisa khapi jaglia tangki hinkai bomti amsuk ke close friend angmani darti kebaglai bangra yak roi joto jakono photo bojalanya nangkhaba jeng aro bono hamya chaya abo sana thangmania chini bokha bisingo wansumani kok no samasi selabai puri amsuk close friend enggeja ekdom charablai photo bojak manba dako tabuk hamari derma se dol hani kosi tongo keba dolphano kana jeng aro bono bo amsuk hamya chaya ke blame ke titam khanyaba je borise khobai thang sa tong habani dol hani so chini tara baitolte manasyo norla tamo wansuk hamarini loki itla wansano nukmani abo bini dolda angna eba ki bini hamsama borokta bokubida sautong eba nungtamo wansuk communication tapori piaba tawu main konglete kaisa abo se hamari derma pulani Bwsai bapi derma bai kakla jagda hamari dewarmani amsake social media viral ngai tongo Bwsai bapi derma aborok saide manka tangi hamarini pulani Bwsai shiringke tongna nangkana akonate kahamke sana thange hamari dermani Bwsai shiring subke tongya bihikni mongke je viral angma nugai Bwsai bapi derma belaino sajage ulta se bihikno teba viral khai tongkha au chini thara baitolte manasar kune kanaka bihik hamari dermani photo viral angma nugai Bwsai bapi derma ulta o bihik hamari dewarmano sak phalnai renti bwrwi atike ulta viral khai tongmani nuksaka Bwsai bapi dewarma tabuk bapi derma tangi bihik hamari dewarmano sak phalnai renti bwrwi hinui viral khai abono jigonsa kobai sana thangke babite hamari kaglai jani jalama angjak abaki Bwsai bapi derma bihikni ati tomungno nugi jodi jangmani darte tebo viral khai tongkha aboka haita te hamari derma tangi bini Bwsai bapi pe kaklakya abono te hamari derma bini khukbaithang saukhnarka bapi derma agi ekdom mani hamya bai kuboljak abaki bihikni rignai shed plus kajapro rings eba yaste manmarok jotono Bwsai bapi derma bono khogi phalei rangmanke o rangmane mane hamya chawo abuni olapano Bwsani tomung hada hamno hne jora rimang amsuk sal jora lakya haipano bapi dermani o tomung hamyano yakrese manliya abuni dartino pathek phajingo hongkai hamari derma bini Bwsai be kaglai janjalama angna nangka abo laithangja 2023 bisini kok manke bor 2023 simino janjalama angge kaglajak tamni darti hingkai Bwsai mani hamya be chawi kubulma bagi bihik tongna ko sile abo hatia okok jeng saya okok angkha je sanai hamari derma na khukba jang bini lajak sale video jaga saukhnaka and bini video ni pathoko bote kesa kok kasarkha ani personal life angtam ke tone tongya choice ke tongna bagi ano chance riti hini saga mane ani life ani cha
khalai tona bagi chance ridihni samani kok thai amo haino kisa kalai kheda hamari dermani je pula to paithini kok joto khanama olo men kok abota so tini tara baitute malaysia norla hamari dermani amse kongno khanai bujui tamo wansuka tam sanamusung communicate sari kobudia borok awan sabai dol ungkana haigaba bisingo hamsakai tongkhana mani aboto nangni beka bisingo tamo wansuk hamari derma kubui kok da sawi tongkha ebake tatal kok da sawi tongkha nini khani kok setamo amosa ang nor jotono senggo comment ke sana tapogi te o video no sasaki tongkha ka share khati kaham hamye joto nokna bagi hambai